Sentimo ben che el vento tira le aquile, vedemo che. Ah, ci siamo? Uè! Bravi, bravi. No, ma iera tante barche, pensavo.